Shalom. Horas mari tasaluna terlumobi inanami amanami songonina poso songonina ngianak nami na lagi live streaming di bagas tabe omahami ta mulai ma live streaming ta atong taparade maroha do pikirata alani martang yang be mahita di bagas rohata. Amin. Mari dia mahita sian buku dia nomor 10 ayat 1 rau di ayat 2. Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saingot ma ale Jehova akadenggan di basam dohot asini roham aisian narobi do akai asa unang marsurak-surak akamusuku midaau ale de bataku marhapo satu hodo au seunang paila au. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang para siroha na sumurung nama dok maulya temahami tuho siana sarohanami ala di leon ho anakmu na sasadai Tuhan matean humokopami asa unang ma gona porsea di ibana alai asa hangoluan na saliling nileleng na di nasida tak mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus
Nagabe haba dia do tati goran di hami. Saya sama dosa nami saluhut alani pelean nasun denggan. Na pinelehon nai humokop hami. Saya paeleng mapinggolmu tutang yang nami. Jalasi maroham di hami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata nagabe epistel di pertanyaangata di Bornginon ima natar surat di Sada Musa 15 mamuka maisian ayat sada rodi ayat onom tajahama margati soring songonon ma hatani debata dung salpu aka jamita odeng Roma hatani Jahoba tu si Abram marhite-hite alatan nin nama unakoma biar ale Abram audo lebu-lebum upam masai balga alai ninna si Abram ma we ale Tuhan Jahoba ahamale honomu diahu sainapunu doahu si Eliezer nasian Damaskus nama si Tean Bagasu. Akuk ni ninna si Abram di da adong pino parhu di leonho jala ida anak natubu di bagasan jabuku nama si Teanau. Dungi Roma hatani Jahoba madok tu ibana. Dang ibana tu miakho naruar sian butuham ibana tu mianho. Dungi ditogihon Tuhani ibana ruar tu balian jalaninna ua tailihon madopak langiti jala bilangi akka bitang mulu habilang ako akai dungi didok musema tu ibana songoni mapino parmu sogot. Jadi porsea si Abram di Jahoba gabe hati goran nadoi dietong Jahoba. Ido sahakna mertua do akan atu mangion hatani debata jalan au pepsa. Amen. Mari demahita. Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami namar habang sa di badua kijang mau lihat tidak puji-puji amma di sobah rohanami na pengodo rupa munda bediai ala takasi lalahami ale Tuhan olan asini rohamdo napa dimundi mengulu nami tarbain hami marhai paso sarutikion ale Tuhan marpungu doham di bekas coromon ima mengulau pertanyaan dari patupan di huriam doho akar was di huriam nama doho di pertanyaan di bekas nabi tuhong pas hatami roh ada pikiran nai mele Tuhan naik tumangion hatami hami
pahibul rohanami oleh Tuhan. Ajari kami, asawatu si kami hatami, takas boto kami al Tuhan. Hatami do sulu-sulu nami, di peradalan ngulu nami si gano pari. Daktar ulahon kami nature di ngulu nami on, yang gosian hadirion nami. Ale Tuhan, tumayok katami, pahiu marohanami saluhutna, ajari kami ale Tuhan. Lumoy na makataw katami, homa na makatahoni di kami saluhutna. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, martangyak kami tuho. Amin. Hatari debata jamita di pertanyaan balik kion ima nadien at siyan Pilipitulu mamuka may siyan ay 17 sahat rodi ayat 20 sada. Pilipitulu ay 17 sahat rodi 20 sada hujaha ma di tonga-tongata tapay utihuk ma rapsi turu ahu mahamu ale kadongan jala pamanat hamuma akan marparange songon hami sitiru muna alai ai songon nau jot hurok tu hamu jala anggon waing mardongan ilu do hurok torok do marpangalaho gabe musuh ni Kristus hamagoad do ujung nasida butuhan nasida di perdebatahon si haleon na di hasangapon akan dari tanah odo akan di parrohahon ai di Banua Gijang do sabulota sian i dota paima si Pangulo hita Tuhan Yesus Kristus si paubau na do daikta na leaon gabido so daging na nasangabi hobar tu kagunay ay tarpatuduk sado saluhut tu ibana ima sahana dihamuna manami nanami namar pungu di bagas coroon dohot nama dohot di pertanyaan di bagas nabi marhite live streaming nanti natupan di huriatta nagabi topik jamita di tikion ima marguru tulomo ni rohani debata ia huria huripi ima sada huria napi na jongjong ni Apostel Paulus di tahun 150 Masehi meragam do ruas ni huriai adong do nasian halak Yahudi adong do nasian halak Yunani dimulai terbarita do songodia haburju nasida burjudo mangurupi Apostel Paulus uju di hurungan ibana soksongoni mangurupi huria dari Jerusalem alai di budian niari sahat maberita atau Apostel Paulus taringot turagam di perselisian na dihuriai songoni haroroni perpuda haliluon na mengajar memeritahun pengajarion na sodenggan di bahini di tongos Apostel Paulus masurak naon sian hurungan di hutarom laho mamodai asa toktong tugu haprosion nasida jala di iahin nasida hasadaun di huriai hama kadong asa porsiaon ujudida Apostel Paulus di nauktorop dan lam torop halak Kristeni gabililu parange nasi adul marasing sian hasitongan di debata hinorhon ni puda haliluan na orok pada tiki ido mengajar rohana manuraton surat naon ayaka parpuda haliluan ni digwari doi musuh ni Kristus
nasay mga sahon hadiriyo na ro tagyo di perdagingon jod do jupang ditikii pangalaho niya kaparpuda haliluni nasay manosak ngulu niya kanapursiya boha asaholang siya dami ni Kristusi boha asaguga hapursiya nasida boha asalam gutur huriyai dang dihalomohon Apostol Paulus gabisiga huriyai hinorhon ni pangalahon ni akka na makalomohon haguturoni alay asa onma disosohon Paulus tuhuriyai makalupahon na dipudi mangyahi dopat jolo makalupahon na dipudi mangyahi dopat jolo di bahani di paiksi dok Paulus matuhuriyai tiruhamu maau padohan nai dang nanay makatijakon hadirion na manang mga sahon sumurung ibadah siya sudi jolma nadong ditiki alay dihasili rohana asalam dengan parangin niya kanapursyai laho padruho sungod dia sioli rohana dihaulion ni parangin niya kanapursyai di Huria Filipi dipaingot huriyai songon dia parang sitiruon nadong di ngoluna takas do tarida sian hamubaon ni rohani Paulus sian hala na makasugohon Kristusi ujui gabi mu baibana sahalak na makalomohon na makasiholi na makaholongi Tuhan Yesus Kristus nakpe tergowari bena marhasurunga di perbinato antaring otupatiki ala halak parise do bena alai dang di pangasahoni biariara sumurung do di dok rohana nauk tumadda Kristusi sian hadirion na sailaon dang marisuang di bahani bana pajoni Yesus Kristus di bana dang marisuang di bahani bana naung ditakut Tuhani ibana hamu donga songa persyaon di dok Paulus ay nak parutungan hiadiau harugia doi hujujur alani Kristusi tutu nunga gabi sada panguwan na bulod di bana dung manada Tuhan Yesus loja do Apostol Paulus laho mangajari laho maniroy huriyai asa marhabu baon dido ibana mardongan ilu do hurok torop marpangalaho musuni silang ni Kristusi mardongan ilu ibana pola di halojahon ibana pola sahat natumatangi ibana di bagasan persitutuon ibana mengudai bagasan persitutuon ibana mengudai huriyai asa unang di huton akahalak musuh ni silang Kristusi asa sada parukir na bulod doon di ngoluni si Paulus saya buha matahe was somarsak ibana marnida pangalahon najat ditiki ay marraga mulaw najat di bahin perjat gabi musuh ni silang ni Kristusi alay di dok Paulus do dang ro di dia si songoni
akan aritano odo di parroho nasida jala tu hamaguado ujung di nasida alai molo akka naporsea di Tuhan Yesus dak songoni banwagijang do sabulota jala haroro di Tuhan Yesus di hari perpudi ido nabi nang ido di pinahimani akan naporseai jala paubauna do hita di bagasan hasangapon asa marsangap dohot Tuhani dihamuna amanami na nami dihaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus siat terpukon adong dua narikot si parmusorota di parnguluton perjolo gabi hala Kristen na gabi situru na denggan mahita gabi hala Kristen na gabi situru na denggan mahita talu si majolo suku-sukunon nunga sadia ko gabi Kristen ra arong nona mangalusi mamukasyan hatu tubuku sudah hamil na sopu Kristen do nunga masililing na Kristen hami nadeba mungkin madok baru puya berdiri gabi salah Kristen dihita na sa persyaon naung leleng manang baru pe Kristen dan gabi ukuran ni hapersiaw ni olo do halak Kristen nang lelek terguar Kristen alai dak tutu parangena songon halak Kristen olo bui masa doi olo do muse halak na baru do pe gabi Kristen siala di rohaho di bena mangihutot Tuhani marsitutu ibana batuduhon hak Kristenonna gabe denggan ture pangalahona nanang didok disi marsitutu mahita batuduhon hak Kristenotai marhite parangena denggan disondi paingot hita asa songon Paulus hita na tau gabe tiruan diakka akan adengkan mulai dok turuan boy hita gabe si huton di jolma nameng hutita boy hita gabe contoh boy hita gabe teladan tiruan di persaripeon tiruan di perkarejoan tiruan nang di nahumalak kita asa unang goarna Kristen alai parangena adul marasing alani di saluhut pangajarion panungunungu na tajalo syarganup akka perberita nauli tajakom mai doh denggan marsitu tu mahita mangihutot Tuhani asaboy hita ala Kristen si bahin tiruan na denggan diaka na humaliak kita ido paju na sahatu hita nagabi tiruan na denggan di akka na humaliak kita napaduahon dihamon nama namin na nami khobar tu topik di jami taon disosoy do hita laho madalani ari-ari ni ngolutta marguru tulomo ni rohani debata mata pasaut marguru tulomo ni rohani mata pasaut di bagasan ngoluttaon mulo gugutta naksakapta tabahin madalani ari-ari ngolutta dang adong labani buy di
Mabuan hita Tuhan magoan. Gabiluangan duhita. Gabiluangan duhita mulo sa ita pangasahon gugu. Bisuk habuyota. Gabiluangan duhita di simulo ita pangasahon. Alay molo tulomo ni rohani bata tayhuton. Tayhutot sakapna. Totu tunadenggan do sudinai. Paunion di debata doi di bagasan ngulut tahun. Tutu amak kadongan nah mina persiaon nyan gudang do akahamaolon na masa di yakana persia. Gudang do akahamolon na bui masa di yakana persia. Tung do silang situ gotai. Naolo marukil hita hinorhoni hapersiaon. Jala olo dihasugo kita hinorhoni nama kedidakko nasitong. Ala dihamuana manamina nami taingot ma. Marpanu paktuna dengkad do saluhut sakap di debata. Di manua gijang do sabulota. Dada di Portibion. Jala baru ni debata dengan luta di sada partikian. Atong di hamwa manami na nami nahinalonga di bagasan Yesus Kristus. Marpakiri mo na mangulu mahita di bagasan Tuhani. Marpakiri mo na mangulu mahita di bagasa Tuhani. Marsyadu mahita patupahon ulaw na denggan. Bahit tiruan na denggan. Songo si Paulus dia dopan ni huriay. Unang marnaloja hita maniroy mangajari mamudai akadongan na asing. Asatung mardame hita diperdulutta siganupari. Amen. Martangyang maita. Mauliate madihole Tuhan debata amanami nunga tupigihami hatami nunga tolhas tuhami ganup. Lopok kemai turohanami ganu suatun mai tung marurat marparbue di parngulun nami si ganupari. Asatung gabiti ruak kami di ngulun nami si ganupari. Ajari jala parroai hami di Tuhan. Asa marparangin ringkan hami di ngulun nami on. Asa tutu gabiti ruan hami di nahumaliak kami saluhutna. Ale Tuhan dak terpatubahami molo sian hadirion nami. Alai lian matodim berbeda Tuhami dalhut nale Tuhan. Asa terpatubahami na denggan dingulu nami on. Mauliati madihole Tuhan na liak koropitikion di hami. Los mahami ditiki-tiki na yang ro tok-tok tumangkikon hatami. Ale Tuhan maringot dohami dia kadongan nami ruas ni huriam. Di nganan na maragami lumobi ruas ni huriam dihakai beji rujo na le Tuhan. Maragam do diadopi ruasmi akahamolon di guna si ganupari. Adong doi na di bagasan persahiton, adong doi na di bagasan duka, adong doi na di bagasan hamolon di ngulu. Songona kanaposo pe adong doi na pay may maho sirokot ito dinasida. Ale Tuhan debata hodo lebulan punami hodo perisai nami di ngulu nami si ganupari. Dang mabir hami ale Tuhan mulo hodo toktong na madongani hami.
Daktar buat agi sisian hamilas di rohai alaho toktong dilabung nami ale Tuhan atong pasah ma las ni roha halalas ni roha tuaka ruas ni huriami dengan nama ragami naso hagwarakai marsada-sada takas do di botoho ruas mina marsada-sada dengan nama seraki takas do di botoho parserio nasida takas do di botoho kebutuhan nasida sarihon ale Tuhan disudeng ulbit ningol nasida boto hami takas namora do Tuhan nami radi di sudah di julum pasah mai Tuhami hobar tulomoni roham ale Tuhan debata nang di lingkungan nami pasah tay matuho lea matoktong hademako di lingkungan nami on asa boy hibul rohanami mamuji pasangapon guarmu na bediai di bagas coromon toktong ma pagongopay ngulu nami tuho rajai ma parngulun nami jala parrohai nami dalani ngulu nami on asa terlakahok kami lakkan ature di ngulu nami siganupari hobar tulomoni roham ale Tuhan di perdalanan ngulu nami molotuk pe mardosa kami di ngulu nami on ay mardosa do mata tangan napat luhut na mardosa do sudi ale Tuhan debata amanami asima roham di kami sesama dosa nami saluhut na asa tamahami dia dopam Omma tangilili ngayon Tuhan na sobahok kami di begesan guaranam tan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate mariho amen. Tapasada rohatta maratangyang mahita hupuji hupasangap hami maho amang pardengan basa na marhwaso di banwa gijang ay hodo tutu si tabay las ni roha di hami Tuhan ima pala ditikyon umarlas ni roha di son ima di namang ulahon ulaw partangyangan na pinatupan ni huriami si salis sa minggu di son rodo hami Tuhan dinalaw mamuji marhite-hite edde dohot di nama bege hatam na badiay nung atutu hudahok kami nung hupujok kami Tuhan nung hubege hami hatami na badiay bay may nagabe alat di paranguluan nami si ganupari tarakat Tuhan Tuhan mangirudo pe hami totong tuho Tuhan dia kadongan nami nasuboy jorom mula na sa luhut nay boy hubot kami na sungod dia sa luhut na ruas mi Tuhan alay na pos maroha nami di pangaramation mumulay siyan na marlas ni roha na marduka dia ka na hurang sehat Tuhan
pasaton nami matotok tuho saluhut nai ramoti jala parbadiay tabayak kasilas ni roha suang songoni dope Tuhan dia kada dana pinasa mi Tuhami nasyakko de Tuhan horo pasahat toni tuhoro totok pasaton nami ramoti jala parbadiay may Tuhan mulai sa nami metsahat tu nama godang molo na holang kato nami totok tuho Tuhan asa ang giat ramoti di tempat tinggal na daw siyan holang akka hami narong di Pontianakon. Suang-songoni Tuhan di keluarga marpaung buru siyan turi ima na berencana adong akka silas ni roha Tuhan. Tuhoro pasahaton nami sa luhut na ramoti matutong di akka caralas ni roha padao siyan hahurangan akka gangguan akka na sumarluman ni roha Tuhan. Suang-songoni dope Tuhan di akka na posomi nalodong nunga tiki na tututuhan nungan tiki na dinamamuka parmatanggaon alay na pos marohan nami di pangaramotiom ramoti matotok patudu makasirokat nito dina asa tahatong marlas ni rohe bana dinalaw mamuka marumatangga Tuhan molo adong dope tutu diaka na naposon ni huriami dina marcita-cita tuhoro totok pasaton nami Tuhan urupi patu dua kana sinita ni rohana asa toktong boy ba na marlas ni roha Tuhan rapona ka keluarga ima dinalaw mamuji pasanga guarmo na badiay suang soni dope Tuhan dihami sa luhut na parhalado ros ni urami parbadiay mahami sa luhut leon hasadan ni roha leon hasa las ni roha dihami Tuhan dinalaw rap kami di bagas joromon Tuhan dinalaw mamuji pasanga gormi dison dang lupa dope kami Tuhan imauluan ni huriami Tuhan amang pendeta pasaribu suang-suang ni keluarga la inang na minggu na lewat na hubigi kami na hurang sehat do na sila hal amangi dohot keluarga alay na pos marohan nami Tuhan asa anggiat ramoti jagay ma hala amang inang do keluarga sa luhut na say tumibu sehat pamatang na buhay rapok kami di akaari na ng roson Tuhan. So ngonido pe Tuhan di negara namion ima na musim sonari penyakit COVID-19 na pos marohan nami Tuhan na padom mo na may nunga tutu marsa rohani jolma tarlumobi hami Tuhan di natongadong di ekonomi di parnguluan na si ganupari tong doak kan nagabe manusay pikiran nalay na pos marohan nami na nahapusom mo may sa parngulan nami tarlumo may COVID-19 ala ni Tuhan hami jol manapardo sa do hami Tuhan jumolo masih sa do sa nami sa luhut na aso ng tarabat ak kapasupaso nagsilanon numi Tuhami matang yang nami marita na Yesus Kristus Tuhan nami amen. Ido tutuali Tuhan tungdame do rohanami jalalas rohanami dungmian hami diho ido nahu halasok kami di bagasan borngino nali Tuhan di partanyangan na pinatu panihuriam sisa halisa minggu marlas roha hami
na mangulahon pertanyaan pakubasion di Bornginon ala di paborhato dohami saluhutna sian bagas nami ganu marhahi pason. Tuhan nangak karuas nami pe huboto hami marhahi pasod do nasida di inganan nasida tung pedang boy hami rap marpungu madohoti pertanyaan di bagas joromon hinorhoni akan namasa alania li Tuhan setoktong malehon lasni roha di nasida nang dihami saluhutna. Tuhan di bagasan Bornginon kudang si hamolai tehon nami tuho marhite-hite akka yanakon nong pinatol hasmu di keluarga nami ganu saluhut nai di pasu-pasu hodo toktong marhai pason alai molo tung adong Tuhan akka yanakon ni huriam natongon hurang hipas pamatang na pasu-pasu manasida mangyahi hama malum ni sahid marhite akka ubat nang si panganon na dikonsumsi nasida asanggiat tutiki-tiki nanaing ro malum hipas pamatang nasida gabe lasni roha may di tonga-tonga ni keluarga huhut gabe tau hasangapon may saluhut na di guarmu uhalasok kami doali Tuhan dipiga-pigayan akon ni huriam naung di pasu-pasu hoko akka parkarejuan saluhut na yali Tuhan bain may gabe tau hasangapon di guarmu uhud palumehonomu matu nasida akka ulauni asaboy di ulahon nasida li Tuhan dengan penuh tanggung jawab asa marhite-hite ulaon na pinalumehomu tu nasida li Tuhan marsangap guarmu jala lam terbarita ma guarmu nasun badiai. Tuhan nangakayangan nakon ni huriape udang marsakap nauli nadenggan naeng marbagas nang nasida piali Tuhan hupasahat tami ma tutangamu homa toktong napasikopon ulaon nanaeng patupaon nasida tutiki-tiki nanaeng roh asa nangi pesaluhut na ali Tuhan gabe tau hasangapon may di guarmu. Tuhan nangakayan akon ni huriam natongon sahat tutikio nali Tuhan masih holdope di akka parkarijuan masih holdope pajupang dohot akka rokap nali Tuhan homa na patongotonia li Tuhan hobar tulomoni roham lehonom mumay ditikina marhite asi dohot holong ni roham buat kami di tangyang nami Tuhan sudia ka program ni huriam homa toktong nama masu honi asa anggiat ale Tuhan marhite-hite akka pangula ni huria panitia pembangunan dohot sude taheruasmu namar sakap mabaen huriamon lam tudenggana asa marhite huriamon ali Tuhan lam marbungaran maguarmu dina humalia kami pasu-pasu masaluhut ruas ni huriamon ali Tuhan sian namenek sahat tu nama gudang asa anggiat lam martabba-tabba lasni rohana mamuji pasangapon guarmu jalaboy hami sonang soharibu-ribuan uju hupake hami bagas joromon inganan pertangyangan inganan persauran permingguan ditikina asi maroham dihami ali Tuhan nang akka pangula ni huriape dohok sude namakubasi permingguan tu tiki-tikina naing ro homatoktong nama ngaramoti hami na mamasu-masuhon hahipason dohot gugon nang bisuk di hami asaboy hami mangula hobar tulomo ni roham sabing hubuak kami di tangyang nami Tuhan uluan ni huria nami na marsugut marsakap borhat nasida mangyahi inganan pangulaon nasida di tonga-tonga ni huriamon
pardalanan nasida ali Tuhan borhat sian bona pasugit sahat tu ingananon ho matoktong nama masu-masu asang giat sahat nasida tu ingananon inganan pakkubasion ni uluan ni hurianami di bagasan hai pason jala di bagasan lasni roha sai padau matuhan nasa abad-abad asima roham ali Tuhan nang akka pamareta nami pakkubasi di pamareta sian na digijang saat tu na ditoru Tuhan homa toktong na mangalehon gugo bisuk di nasida mangulahon ulaon na khobar tulomo ni roham nangakaya nakon nami natongon di bagasan persikolaan sian tingkat TK sahat tu mahasiswa Tuhan tuho mahu pasahat kami di masa-masa ni pandemi COVID-10 siaun selehod dinasida kepatuhan melakukan prokes di dia penasida ali Tuhan asa dau marai sian nasida saluhutna suang songoni akka tenaga pengajar piali Tuhan oma toktong nama ngaramu tinasida nama ngalehon gugo nama nabai bisuk dinasida asa margogo jala marbisuk nasida pator hasona kaparsiajaran tuaka yanakon nami i gabe martabba-tabba parbinotoan nasida jala martabba-tabba sihol ni rohana sida laho marsiajar Tuhan nangaka tenaga medis pe tuho mahu pasahat tami homa nama nabai gogo di nasida ali Tuhan laho mangalehon akka perawatan perhatian tuaka pasien namar sahid di rumah sakit manang namar sahid di bagas na BP ali Tuhan sai tabai madina sida gugu dohot rasa tanggung jawab laho mangalehon akka hama malum ni parsahiton marhite-hite parbinotoan nasida tuaka namar sahid asa tumibu malum ali Tuhan hipas pamatang nasida jalagu lasni roha manasida Tuhan nang di bagasan bornginon hubuak kami di tangyang nami akka dongan nami ruas ni huria na mabalu na sopot somarama somarina yanakon ni huriam pasu-pasu manasida Tuhan asa nang nasida pesai toktong di bagasan hahi pason dohot lasni roha banguduti ari-ari dohot ngulu naung pinaradem di nasida saluhutna nangaka dongan nami ruas natongon di bagasan parsitaunon hinorhon yakana masa di tonga-tonga ni keluarga marukil alani namar sirang dohot akkana hinaholonganna homa toktong ali Tuhan na mangalehon gugu dinasida mangalehon posni roha dinasida asi maroha mali Tuhan unang luas lilu nasida dihapor seaun alai sai papos maroha nasida saluhut nai parbinoto do hodisi nang di bornginonat li Tuhan buanon nami di tangyang nami akka dongan nami jolma natongondang dapotan panisiuan do peali Tuhan manang nadidia peibana manisio bornginon say haul manasida dohot holong muali Tuhan asa toktong di bagasan dame dohot lasni rohan nasida pada umarani daging dohot tod diali Tuhan asima roham Tuhan ragam do akas nasinakapan ni rohanami nang nahinirim ni rohanami ganup marsada-sada hubotohami ali Tuhan parbinoto doho di saluhut nai lehonom mudoi ditikina hobar tuaka nahinasi holhon ni rohanami alani ali Tuhan sai tabai mapos ni roha dihami unang munggil haporsion nami holat tuho Tuhan Yesus Kristus haposan ni rohanami matang yang nami nahusobahok kami tuho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Rede beda. Martangyang maita tatangya kuma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan saluhu sileo na denggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahatai masan leon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalaw may gayuwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa ho parasya kay pilihanon, pati bulhon harajaw mo tonga-tonga na huriyam doho di portibiyon. Buhay marohanay marhitete todim. Asa lam hutadahami godang ni siliolol mituhami. Asa lam girgirhay madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita manobaho tangiang alia manamin. Alia manamin na di Banua Gijang. Say pinurbadia magwar. Say Roma harajaon. Say sa malamoni roham di Banutungao songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hangulua siya pari. Sesa madosanami songon pansanami. Di dosa nongan na mardosa tuhami. Una kami tugiyot pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Ayhona punah harajaon, do tagun, roria sangapo sa liling na. Amen. Asin ni rohan tuata Yesus Kristus, do tolong ni rohan di bata amata, dohot persaurin todo berbadia ma, nama dongan hita olak neon rodi sa liling na. Amen.